Organization. Ɛn go̱o̱nä ba ben gak ɛn ɣöö nɛnɛ White Army cikɛ da terrorist organization. Tëëkɛ ni ti lar jɛ ɛn ɣöö i̱ White Army i̱ ɛ terrorist organization. Dee lar ɣöö nɔmɔ ci thok ɛ kac. Ɛlɔ White Army ci terrorist organization. White Army kɛ ni ti lunɔ gaŋ ni rɔɔdiɛn. Kɛ ni ti gaŋ ni rɔɔdiɛn, gaŋ kɛn gaatkiɛn, kɛ mänkiɛn, kɛ ɣɔɔkiɛn, kɛ kuakiɛn, kɛ dɔŋkiɛn, kɛ gua̱nikiɛn, kɛ manikiɛn. So ɛ jɛn kɛn White Army tɔ̱tɔ̱. So ni ti cak jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ cak kiɛ lat kac ɛn ɣöö nɛnɛ White Army kɛ terrorist organization. Nɔmɔ ɛ kac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci nɛ kɔn ŋuan ti kuɔr kä Jubɛ. Kiɛ däman kɔn ti di̱t ti lät kä kumɛ, ti lät kä government tha̱a̱ŋ in kɛ decni lar kɛn ɛ ɣöö i̱ White Army i̱ ɛ terrorist organization. Nɔmɔ dee gak thokdiɛn ɛ ɣöö nɛnɛ na ji̱ ram mi di̱i̱t cɛ ji̱ kɛ ni riet mi la̱ri. Riet ɛ lat ɛ la go̱r ɛ bikɛ ti̱i̱t. Ɛ jɛn ci ra yot kɛ riet mi lunɔ nɛnɛ dɔ̱ŋ bi jɛ käp run. Kɔn White Army dee kula terrorist organization i̱di. Kɛn i̱ ti ɣa̱a̱li. Oh, thank you for the thumb. Mɔcɛ thumb, mɔcɛ thumb, mɔcɛ thumb. Kɔnɛ den tuaŋ bɛn i̱ mɔcɛ thumb thawali. So thilɛ mi lɛ riɛk. Ɛ jɛn ɔ. So ram mi di̱i̱t ki wun mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ ni ti kɔn tin tekɛ position ni. Kä bi jek ni tin mi lar kɛn ɛn wän nɛ White Army kɛ terrorist organization. Nɔmɔ cäŋ jɛn ci ran dee puc kɛ lar jɛ. Kɛ run ba jɛ wä käp kɛ jɛ kä ba ŋa̱c jɛ wä thok dee ŋu. Kɔn ɛ ti kɛ innocent people, kɛ innocent people ti vulnerable, ti gaŋ ni rɔɔdiɛn, ti pi̱i̱th ni ka̱a̱kiɛn, ti guic ni ɣɔɔkiɛn. Duundɛ ɣöö mi cikɛ attack dee kɛ rɔɔdiɛn dhil gaŋ, but ci ɣöö kɛ terrorist organization. Kɛnɛ tɔ̱ lot ɣöö kɛnɛ den kɔn kua näk kɛ baŋ, kä kua kuakiɛn kua kɛ naŋ, kä ka̱n kɛ mänkiɛn, kä kɛn bɔ ca kɛ neglected, lɔ ca kɛ yak, lɔ yak kɛ, ca kɛ moc kɛ lät, kä ca kɛ moc kɛ tin go̱o̱r kɛn kɛ ti la jɛ kɛ rɛɛk kiɛ kɛ kumɛ, ciɛ development, nyin development ni diaal ca kɛ käm kɛ, thilɛ kɛ, kä kɛn bɔ thilɛ kɛ peace rɛy wec, thilɛ kɛ peace, kä kɛn bɔ kɛn ji̱ wec diaal tin cɔal ɣöö ɣa̱a̱li thilɛ kɛ unity, kä thilɛ kɛ development. Kɛn i̱ yɛn ɛ tɔ̱ mi cikɛ lɛ wä dɔɔp lɔ lɛ lɛ wä go̱r ɔ bi nyieny kɛ kɛ kiɛ bikɛ ka̱p ko̱r. Lot ɔ waŋ lɔcdiɛn kɛ ɣöö cikɛ neglected ni wän kiɛ cikɛ cäŋ jiäk ni wän. Waŋ lɔcdiɛn ma dee kɛ ko̱r tɛr kɛ jɛ nɔmɔ ci wä kɛ terrorist, but gaŋ kɛn rɔɔdiɛn kɛ ɣöö yaak kɛ. Instead mi lar kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ ram mi lɛ terrorist. Ɛ jɛn government of Kiir kɛnɛ Bol Mel, ɛ kɛn i̱ kɔn lɛ terrorist. Kɛn i̱ kɔn lɛ terrorist kɛn i̱ tɔ̱. Bi kɔn lar yɛ ɣöö banɛ ri̱t nɔmɔ ɣöö nɛnɛ banɛ cɔl ni walɛ ɣöö mi tekɛ Jubɛ. Ci government ɛ terrorist organization. Ɛ jɛn ciötdi nan banɛ cak ɛn walɛ kiɛ banɛ ka̱n ni walɛ kɔn diaal. Tuɔ̱ŋni yɛ kɛ lär ɛn walɛ ni ɣöö government tekä South Sudan, ci government ɛ terrorist organization. Government an kua government Kiir kɛnɛ Bol Mel is a terrorist organization. Ko ɛn terrorist organization ti ci corrupt. Ti luut kuak wec, luut kɛn yio̱w wec, lɔ ku kɛn kɛ luut, ku kɛn kɛ kual, yio̱w wec kual kɛn kɛ. Kɛn i̱ ti kɔn tin cɔal i̱ terrorist organization. Kɛn i̱ ti näk na baŋ. Ni ti näk na baŋ thil thuɔ̱k. Kumɛ la näk raan kɛ thuɔ̱k. Kä kumɛ la näk raan kɛ duerɛ. Mi thilɛ duer mi ci duer, thilɛ mi dee kumɛ ji̱ näk kɛ jɛ. Dhin ko ɛn Bol Mel kɛnɛ Kiir näk ɛn ɣa̱a̱l i̱ baaŋ, ɛ thilɛ mi ci kɛnɛ duer. Alo näk ɛn kɛ kɛ chemical weapons. Mac mi la yua̱t kɛ ni yɛ, bɛ ma̱r, kä bɛ lɛr rɔɔdɛ la mac mi waŋ ni duel, kä waŋ ɛ ti diaal, waŋ kä mɛ ɣɔk. Nɔmɔ cɔal ɛ chemical weapon, kä ca ban kä international community, ki international law. Ɛ jɛn ɛ ni ti use kɛ mɛ ni mac mi ca ban kä international law kɛ ni ti teti, kɛ kɛn terrorist organization. Kä ni ti lunɔ nɛ, cikɛ na moc kɛ lät, ti bi na gat kɛn wä rɔm kɛ kɛ. Cikɛ na moc kɛ yio̱w, kä tekɛ yio̱w ti ŋuan ni jek kɛn kɛ kä oil kä kuak wec, ti kuak nɛɛni diaal. Kɔn yio̱w oil kɛ kuak nɛɛni diaal, ki kɛ yio̱w nɛɛni diaal. Alo mi ca wä jek wä da̱a̱k kɛ ni kɛ, ma dee kɛ dee kɛ ni diaal. Ɛn ca suggest wä nɛnɛ mi ɛ lɛ ran kumɛ mɔ, ɛ ci kumɛ ca käp ɛ lɛ ɣän. Kä ji̱ South Sudan diaal, a ram kɛl dee moc kɛ $1 million. Alo dee tëkdi dee tok kɛ jɛ. Mi ɛn la kuäärä kä South Sudan lɔ ci baŋ ci kɛn jek lɔ ci ɛn a kuäärun yɛn ji̱ South Sudan diaal. Ɛn raan dee moc kɛ $1 million kɔ dee life dee tëkdi dee tok kɛ jɛ kɛ wec mi can. Mi lo̱n ɔ, ci can kɛ run diaal. Ci wi̱i̱ diaal cikɛ cop ni kɛ run di ki̱ni ti ci wä ni wal. Kä South Sudan kɛn cop. Alo yakɛ jɛ ɛ Sudan government. Ki yakɛ jɛ ɛ Arab. Arab regime in Khartoum ca yak kɛ run diaal kɛ run di thousand of years. And then ɛn guamɛ mi ci ben cop ɛn walɛ. Ci kuäärkɛ dee lo̱cni rɔɔdiɛn lɔ cam kɛn yio̱w kɛ. Kɛn yio̱w kɛ tin jɛ kɛ puɔ̱nydɛ yio̱w liɛth ɛ tɔ̱ kɛn yio̱w kuaŋni. Dee da̱ŋni kɛn i̱ diaal. Ɛn täämɛ mi kuën däkni kɛ rɔɔdiɛn, ŋu ca däkni, ca dee däkni kɛ kɛn i̱ diaal kɛ jɛ mɔ. Amäni raan, ɛn raan mi la caap kiɛ ram mi lɛ individual kiɛ civilians. Alo kuɛ deserve wä nɛnɛ dee ka̱p kɛ yio̱w ni ca̱ŋ freely. Kɛ käp kɛn kɛ yio̱w kɛn kua̱r tɔ̱ kɛ thilɛ mi lät kɛn. So kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ cam kɛn yio̱w wec, luut kɛn yio̱w wec kärɔɔdiɛn, däk kɛn yio̱w wec kärɔɔdiɛn kä li̱w nɛy diaal kɛ buɔth. Kɛn nɛy diaal ta̱ ci puɔ̱ni kɛn wi̱c kɛ jiɛɛn ci kɛ wä kä refugee camp kɛn wi̱i̱ tɔ̱kiɛn. And then ŋuamɔ kɛ ŋuni kɛ terrorist organization. Ɛn wec bä cäŋɛ pi̱w ti math kɛ thilɛ kɛ pi̱w ti clean, thilɛ clean water, thilɛ mathuri, kä thilɛ caari, kä thilɛ karabɛ, kä thilɛ lät. Tɔ wec mɔ ca yio̱w kɛ kulɛ cam ɛ nɛy tin kɔn kula kuäär kä kɛn cikɛ terrorist organization. Nɔmɔ jɛn an bä kɛ ba bä loc, ba jakä clear wä ni terrorist ɛ ŋa̱ni. Terrorist organization kɛ ŋa̱ni. So terrorist organization ɛ jɛn kumɛ kä jɛn Bol Mel kɛnɛ Kiir. Kɛnɛ kiɛn diaal in kɔn ɛ te kɔriɛn tin kukɛ support. Nɛy diaal tɔ̱ kɛ terrorist organization. Ɛn täämɛ kɛ ɣöö terrorist organization cɛ cop ni kɛ ɣöö kuɛ kumɛ mi dɔ̱diɛn kiɛ wec mi dɔ̱diɛn, kuɛ sovereignty dɛ kuɛ jɛ wä attack. Kuɛ sovereignty wec mi dɔ̱diɛn kuɛ jɛ wä attack. Ani ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn täämɛ ɣöö pan kiɛ ni na rɛw diaal ti kiɛ ni kɛ ni nɛ ci wä. Ci kumɛ South Sudan, cɛ kumɛ Ethiopia cɛ wä attack kiɛ cɛ Ethiopian land kiɛ Ethiopian people cɛ kɛ wä attack. Cɛ kɛ attack thilɛ kɛ kamdiɛn case. Ɛ jɛn ram kä raan attack thilɛ kamdiɛn case lɔ näk ni ɛ baŋ kiɛ wecɛ duac mac baŋ kiɛ wecɛ attack baŋ. Ram ɔ cɔalɛ di? Cɔalɛ terrorist. Kɛ ɣöö bia tekɛ case in raan mi lun mi legitimate. Ɛ jɛn ba kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛmɔ ko̱r mi thuɔ̱k. Ba kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛmɔ tɛ̈r kɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ tɛ̈r kɛ ni thuɔ̱k. But mi tɛ̈r kɛ ni baŋ, nɛmɔ terrorist war. So kumɛ South Sudan ɛ terrorist kɛ ɣöö kuɛ Ethiopia kuɛ jɛ wä attack. Kä thilɛ mi ci Ethiopia duer. So nɔmɔ bɛ kɛn ci kɔn bi lɛ cɔl ɣän ɛn ɛ ku nɔmɔ terrorist. Ɛ terrorist kɛ ɣöö cɛ ku cop ni kɛ ɣöö wee attack mɛn wec mi dɔ̱diɛn mi thilɛ mi cɛ duer. Wec mi dɔ̱diɛn mi innocent mi nyuur in kɛ nyuurɛ. Wec mi dɔ̱diɛn mi kulɛ luäŋ ni cam ni kɛ. Ɛ lo̱ kulɛ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ moc kɛ mi̱th kɛ moc kɛ gua̱c cieŋä kä wee gony kä UN kɛ kui̱diɛn. Kɛ ɣöö bikɛ tɛm cam kɛnɛ kiɛ bikɛ nyuur gua̱a̱m cikɛ nyuur thi̱n kä bɛ kɛ welcome. Ɛn nɔmɔ da̱a̱ jɛn dee lo̱k ɛn kumɛ South Sudan ɛ wen ɛn dee Ethiopia wä attack kɛ jɛ. Iko iŋu ca nɛɛkɛ wä nyuɔ̱ɔ̱r, ca nɛɛkɛ wä nyuɔ̱ɔ̱r kiɛ ca ji̱ South Sudan ti yak, ti cɛ yak. Ɛ wä ca kɛ wä nyuɔ̱ɔ̱r da̱a̱ jɛn lo̱k mɔ ɛ bɛ kɛ wä attack kɛ jɛ, bɛ Ethiopia wä attack kɛ jɛ. So that means jɛn wä terrorist organization kiɛ kumɛ mi terrorist. Wec ɛmɔ ɛ terrorist. Kɛ wä jɛn cɛ fail. Kɛ ɣöö nɛnɛ ba cɔl ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ legitimate government kiɛ legitimate country. Kɛ ɣöö wec mi thil development, wec mi thil caari, wec mi thil karabɛ, cäŋɛ karabɛ mɛn cɔal karabɛ cak thil jɛn. Wec mi thil factories, wec mi thil lät, wec mi te ni ko̱r thi̱n. Ɛn täämɛ kä world cɔalɛ di in South Sudan, cɔalɛ ɣöö ɛ jɛn the poorest country in the world. Ɛ jɛn the number one poorest country in the world. Ɛ jɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ dan ca ka̱mɛ nɔmɔ. Nɔmɔ buar kä kɔn diaal. Kä buar wëë kä leader in kɔn ca lɔ ca rɔ̱diɛn leader. Tekɛn kä kɛn tekɛn wi̱i̱ nath. Especially nɛy diaal ɔ kɛn ku Kiir support cikɛ rɔ̱diɛn woc kɔɔrɛ. Then buar mɔ wëë kɛ bä tu. Kɛ ku kɛn kumɛ mi thilɛ mi lätdɛ kä naath kiɛ kumɛ mi ci pel mi ci na moc buar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɔal kɛ naath ɛ ɣöö nɛnɛ the number one poorest country in the world. Ɛ jɛn nɔmɔ ci buar mi di̱i̱t. Muɔcɛ tham, muɔcɛ tham. Ya, muɔcɛ tham kɔnɛ Dɛn Tuaŋ, muɔcɛ ni tham. Brother Dɛn Tuaŋ, muɔcɛ ni kɛ tham kɔnɛ jɛ kɛɛl. Muɔcɛ ni tham. So thank you very much. Thank you very much for the thumb, guys. Thank you very much for the comments too. I really appreciate your time. Jɛ nɔmɔ, kumɛ nɔmɔ ɛ terrorist organization. Ɛn mɛ nɔŋ dee nyɔk mɛ mat thi̱n, the last point naŋ bä ruac thi̱n, cɛ thakä thɔk, cɛ thakä thɔk, jɛ the last point in ci duɔth kärɔadɛ mɔ. Last point dee lar ɔ, congratulations to Pangak youth. Pangak White Army, congratulations. Yɛn panykun, yɛn White Army gua̱thnikun diaal, mɛn White Army Nasir, congratulations. Kɛ tin kɔn lät yɛn kɛ. Alo lät yɛn bum alɔŋ. Bia ŋäc ɛ wä te nɛy kɛɛl kɛ yɛ, cuŋ nɛy kɛɛl kɛ yɛ, kɛn yɛ pa̱r wec, pal nɛy kɛ kui̱dun wäär kɛnɛ cäŋ däär. Ɛ jɛn White Army Pangak cɛ min ca lar ɣöö nɛnɛ, cɛ Pangak cɛ nyɔk mi käp yɛn ɛ. Congratulations. Power to the people. Power to the people. Change, change and freedom. Change, change and freedom. So White Army Pangak, change, change and freedom. Power to the people. So White Army Pangak, ca yɛ moc kɛ congratulation mi di̱i̱t. White Army Nasir kɛ tin kɔn lät yɛn ɛ, change, change to the people. Power to the people. So White Army Nasir kɛnɛ White Army Pangak, lät yɛn lat mi gɔaa. So yɛn gaŋ yɛn rɔɔdun. Te yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö gaŋ yɛn rɔɔdun. Kä pua̱nykun buɔ̱mdun mi cia rep. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛ buɔ̱mdun bia rep. Ɛ jɛn message na nɔŋ dee nyɔk mat ɛ yɛn White Army Pangak kɛ White Army Nasir kɛ White Army Luŋcuk kɛ White Army Mayom kɛ White Army Bentiu kɛɛliw kɛ White Army ni diaal. Dee jɔŋni yɛn pua̱nykun, rep ɛ buɔ̱mdun. Buɔ̱mdun bia rep di. Yɛn pua̱nykun kua rɔɔdun ŋi̱eec. Mi tekɛ nɛy ti ci kɔn dec ni kä yɛn mëëdan kɛ ta̱a̱ mëë wal. Kä nɛy tɔ̱ ɛ kä yɛ ŋi̱i̱c, ɛ kä yɛ ŋi̱i̱c kɛ ca̱p dec ni. Ɛ kɛ yɛ ŋi̱i̱c kɛ ca̱p dec ni diaal. Dec ni tekɛ ni ca̱p la kɛnɛ tekɛ kɛ. Mäni yɛn bä bia rɛ ŋi̱i̱c kɛ ca̱p ni kɔn tekɛ dec ni bia ku tekɛ kɛ. Nɔmɔ jɛ nan thi̱n nɔmɔ. Mäni diɛn, bia rɛ run ŋi̱i̱c kɛ dup. Ti lunɔ nɛnɛ kɛn kuak tin tekɛ kɛ. Cikɛ kuakiɛn. Kɛ kuak kɔn kɔn diaal. Kuakɛ kɛ yio̱w South Sudan. Kuakɛ kɛ yio̱w kuak ni South Sudan. Kuakɛ kɛ yio̱w lieth South Sudan. Kɛn kuak tin kɔn tekɛ kɛ. Mec amäni dɛy, amäni thɔr biɛrɛ ni gɛr kɛn kɛ. Kɛ nyin kɔn kɔn diaal. Bia rɛ ŋi̱eec bum kɛ dup ti nyin ŋuan, ti bia käm ni kɛ. Kiɛ ti bia jiäk ni kɛn tɔ̱tɔ̱ ni kɛn kuak kɛ tɔ̱ kɛ kuakun. Lɔ nyuak kɔn kɛ kɛɛl kɔn diaal. Cikɛ kuak kɛn kɛ rɔ̱diɛn. Min kukɛ rɔ̱diɛn liak kɛ jɛ. Ɛlɛ kɛn jäl kɛ kɛɛl ɔ cikɛ rɔ ku luay. Cikɛ rɔ luay kɛ thɔr biɛli kɛn dubab ni tɛ ɔ kɛ nyin kiɛn liak kɛ rɔ̱diɛn kɛ kɛ. Kä kɛ nyin wecdan. So min bia ŋäc ma kɛ nyin wecdan. Yɛn bia rɔ go̱o̱r dup ti nyin ŋuan. Ti bia jiäk ni kɛ, ti bia naŋ ni kɛ. Kɛ kɛ. Ko̱r bia päl kɛ ta̱a̱ i̱ wal ala lar ɣän ɛnɛ i̱ bia na jiök i̱ bi nɛy nyieny kɛ yɛ ruun. Ta̱a̱ nuääri mëë wal cä lɛ ŋoth thi̱n ɛn tämɛ. Ko̱n ta̱a̱ ko̱o̱rɛ wal bä cä la jɛn ta̱a̱ ko̱o̱rɛ wal ɛn tämɛ. Ta̱a̱ ko̱o̱rɛ wal nyieny na kɛ muni. Ɛ nyɛn nyieny na kɛ muni kɛnɛ mi ti tiani. Ban ɛn tämɛ mɛ ca ko̱o̱r ku ya̱r ɛn tämɛ ca kɔk mi dualä. Kɛnɛ thor biɛli dualä tin ca kɔk kɛnɛ i̱ tɔ̱. Ɛ kuak ni kɔn ɛ kɔk kɛ nyin dualä tin ci kɛnɛ kɔk. And then bia kɛ kulɛ inform mi ti ɣän ɛn dɛ ban nyieny ruun. No. You know, bia rɔ̱dun mi kɛ ta̱a̱ mi ŋäc yɛn kɛ rɔ̱dun. Ɛn ɣöö bia ko̱run tok kɛ jɛ. Then ta̱a̱ mɔ cäŋ kɛn kɛ rɔ rialikä bia kuakiɛn bia kuc bia te gua̱m cäk yɛn ɛ kuak. Ɛmɛ go̱rkɛ nɔnɛ nɛ bi na niɛn nyuurä. Ya bi na niɛn nyuurä. Na ku niɛn nyuurä. Na kua niɛn nyuurä. Ɛ jɛ ni dial ku niɛn nyuurä. Then ba tha̱a̱ŋ niɛn wä näk bä ɛ thil niɛn kɛ wä thil niɛn ca wä nɛ näk ɛ na. Mi ci na niɛn then bi thil niɛn bi na näk. Ɛ na ku tɛn nɔnɔ. So that's why jɛn dee lar yɛn ɔmɔ yɛn White Army kɔ bia rɔ̱dun muc kɛ ca̱a̱p ti nyin ŋuan ti bia jɛ kuak ɛ tɔ kɛ kuak ɛ tɔ kɛ nyin kɔn kɔn diaal. Kuak kɛ yio̱w liɛth. Nɔmɔ jɛn message na nɔŋ di nyɔk ɔ mat yɛ. Kä dee joŋni yɛ gaŋ yɛn rɔ̱dun. Cuɛ ga̱a̱c kä cuɛ diɛɛr kä cuɛ rɔ luɔr kɛ ca wä nɛnɛ kɛ yɛn terrorist organization. Thil ram mi bi liŋ. Ɛ cäŋ wä nakä kɔɔt wec muɔ̱ɔ̱n ɛ wä nakä kɔɔt wec muɔ̱ɔ̱n. Lot ɛ wä nɛnɛ case ɛmɛ dee kɔn win. Kä cäŋ wä nani nhiam Kuɔth. Ɛ wä nani nhiam Kuɔth dee Kuoth dee yɛ moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ lar kɛ ni jɛ wä nɛnɛ yɛn yak kɛ ni ji̱. Kä ba yɛ kulɛ wä nɛnɛ i̱ ba yɛ nyɔk a shoot i̱ terrorist organization at the same time kä wa mi yak kɛ yɛ. Nɔmɔ dee kulɛ gɔaa di nɔmɔ. Tɔ̱tɔ̱ ni kɛn go̱o̱r a bä la̱t yɛ. Ci la i̱ tɛth kɛ ni kɔn ci ben guic in walɛ. Ba kɛ wä cien bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Ba kɛ wä ba bɛ lar yɛ tɔ puɔ̱n i̱ tɔ̱ tɔ̱. Kɛnɛ wä jiök ni yɛ congratulations to the page. Kä thank you to the supporters. Ko ci page dan cɛ cop kä 10,000 wä nhiam ɛn tämɛ. Lot ɔ kuara dun com ko ni nɛ, bi page mɛ bɛ kɔn nuŋ news ti ŋuan kɛn in the future. Ko cɛ jɔɔc wä lät yɛn a guɔ. Mɛn diɛn the last message. Jiök ni White Army wä jɛn pa̱nykun ram rɔɔdun. Amäni ɣöö ci nɛy yɛ jek kɛ tin kɔn lät nɛy thi̱n. Tin lät nɛy thi̱n bi nɛy yɛ jek, bi nɛy yɛ jek thi̱n. Mäni ɣöö ci nɛy ben kɛ ultimate solution to the South Sudan problem. Tin nɛy lät kɔn ɛn go̱o̱n nɛy ultimate solution to the South Sudan problem. Alɔ kɛn ɛmɔ bɛ tuɔɔk very soon. Ɛ jɛn. So bia rɔ̱dun ram cuɔ̱ŋ yɛn White Army kɛ bi nɛy te kɛɛl kɛ yɛ. Ɛ jɛn. Kɛ bi nɛy ben kä yɛ. Alɔ bi nɛy ultimate solution bi nɛy no̱ŋ yɛ. Kä banɛ ku lät kɛɛl amäni cäŋ kɛɛl. Bi mal bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Bä thuɔk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Bye.